días, niños. ¡Buenos días, señorita! Niña Pamela Torres. Tengo que darle una muy mala noticia. ¿Sabía que usted acaba de perder el año? Todo el año se le pasó vagueando. ¿Qué piensa que la escuela se viene solo a calentar el puesto, a pasar jugando? ¿Acaso no se da cuenta todo el trabajo y el esfuerzo que hacen sus padres para traerla acá a estudiar? Problemas, todos tenemos problemas. ¿Qué problema va a tener usted como para que no pueda estudiar? Es una niña. La verdad me da mucha pena que los niños ahora no puedan ni siquiera dedicarse un solo tiempo, un solo momento para estudiar. Solo quieren jugar y jugar como que toda la vida fuera a jugar. Señorita, muy buenos días. Sí, buenos días. ¿En qué le puedo ayudar? Soy el padre de la niña Pamela Torres. Por lo visto, ya se ha quedado ciego. Sí, supe que tal vez está en la probabilidad de perder el año. Por Dios. No está en la probabilidad de perder el año. Ya perdió el año. Señorita, esto no lo esperaba. No lo esperaba de ti, Pamela. Pamela, como ya te dije, vamos a irnos a que trabajes. A que trabajes en los buses. Así que levántate. No esperé esto de ti. Levántate y nos vamos a trabajar. Bueno, como ya escuchó a su padre, tenga la bondad y se me retira del agua, por favor. Pero, profe, ayúdame. No me digan nada, absolutamente nada. Todo el año le ayudé. Y ahora no me va a pegar, ayúdame. No es momento de llorar ahorita. Ya todo el año tuvo tiempo suficiente para estudiar. No me digan nada, ya, suficiente. Papas saladitas, fresquecitas, venga las papas. A ver las papas saladitas, fresquecitas, venga las papas. Saladitas, fresquecitas, venga las papas. A ver las papas saladitas, fresquecitas, venga las papas. A ver las papas saladitas, fresquecitas, venga las papas. Por favor, si no me ve que he acabado, me ha de pegar más. Ayúdame con el dinero. Dame la plata, ¿cuánto vendiste? $5. Dame la plata que necesito para ir a comprar. Venía a decirte que me perdones por todo lo que te he hecho. Sé muy bien que te he mandado a trabajar, a vender en los buses, pero he recapacitado que no está bien y solamente quiero tu perdón. Podemos ser felices. Yo sé que tú crecerás y cogerás tu camino. Yo ya me las arreglaré. Pienso dejar el bici. Hago lo que puedo. Solamente necesito perdón para seguir adelante. Camila, perdóname. Perdóname. Perdóname.
todo lo que tenemos.